borom romani yagulo tabok logolo sati sogmani yagulo ketar sati tini final ni sogmani yagulo serai đâu thế ta thì tabok sati ketar sogmani yagulo Fellow ball ini telah kick off play tinggal dulu, coba boleh paham. Saya tak sendiri punya bermain hiali apa yang mana banggai boleh purai Ttaadc football tournament ini final match jatuh kaham naileka belai naik thokat ini youngster dog belai kaham ke football thungui football fan dogno enjoy thairai kelang Sakha ini pandau pai chok phaja sini abram ganang pantai kene te sini babaji pai chok phaja luko chok gre sini subjonal chairman te joto no kaham te Khwlaijaknai phar jong phainai saloti bo mahai nai thok kaham Siklarokno jong nongnai hene asa khlaiyo sojoklam ni organizer thongno blai ke hambai maya phar tani hingke sini jubokrokno khelani bisingti especially football thingmani bisingti sini jubokrokno bwskango kutu karonani bagui borokni sakthar mung blai ke kaham te wanthok mung blai kaham jong titi edisi nengwei bwskango semani hai ni hai titi edisi super league football tournament bo khainani thang tongo hani bango sini jubokrok thangnai bosorni hai sini o players rokno jong opportunity ronani bagui jong hai otor tournament khainani thangoi tongo boni bangai bo jong ready nglainani nangnai sini especially sini players rok jong turungo boroni career no senanani bagui thaktarnani nangnai tani ke jong jotono saimano aigini jorawosi football thungoi akoi mane nijeni career no senawoi maya tabo hingke football thungoi khela thungoi onek opportunity tongo hani bangai sini youngster rokno jong thungmani bisingte sini career no bahike senama amane jong satyawaini nangnai drugs bai jong kasal ke tongnani nangnai tani ke jong jati dofa komoloi thangnai jodi drugs bai gedaloi tongkha hingke joto society joto logero joto lukurok jong joto sakthar laiyo sini club rok haike drugs ni against jong pragmati salainai tei socheton ma khailai gasun stung jotono hambai khulumbai khe jotono kainai yafa phoroi boroni hiali yafa laini bangai ini champion money prize knockout tournament organized by Khwlaijaknai.